Kulumka rangsane takute bukuk song ang tongoma sogo debborma hojlai TVO. Pulyano tidinio senani salo jotono kha kahamte hamjak maya pharo. Norok jotono saimano taklaini TTADC je song mario Tiprapotha party belaino landslide sitयै victory wngkha. TTADC song marino kiting gino tipra hasto kereng thayo political class wngmani rokbo chung nugui mankha taklani je TTADC election fru especially BJP te tipra mathani bisingo jotoklai kotorkhai class wngmani bo chung nukha kwbangma borok sakobo duku manbaikha bulai toklai wnglaikha swkno gari gura sukrublaikha aboni yagulo TTADC chongmarini result jokon saklaijago o saklaijakmani horo বিশেষ খাইয়ে जों nugui mankha kwbangma borok nog rok sabai sukrub khlaijak mani ba manui rok nosto khlaijak baikha ba kebo bujak baikha kebo sago duku manbaikha omo hai party rokbo जों nugui mankha phiaba जोंनिya tei kaisa political development nuksuka lai thangnai TTADC chongmarini swkang Tripura mothani wngwi EM tongnai borom gwnang Ananto Debborma bo BJP Tripura motha yakarwi BJP o hapmani tei bo ticket bo mankha BJP ningni batainani sujog bo manmani bataimani sujog manmani yagulo bo belai no ah jaga result hamyakai bo harika harimani yakya 20 April 2026 ni horo হঠাৎ খাই bubagrani aro bini monthly nukha tamnikai last kala जों saimanka bubagra bini Facebook ni bisingtwi saklaika je Ananto Babu 23 BJP yakar phirwi Tripura mothao join ni phaikhe yakaba bubagrani logi o join ni phaikha nei ke tabuk sungmungkai mose rangsang takutei bukuk song ADC songmarini saklaijakmani সময় থেকে no Tripura hasteo kereng thaio kaisa tei kaisa bai bulai toklai সম্পদ sabailai gari gura bokoklai nokuk sukrublai wnglaimani mani phiaba tabuk borom gwnang Ananto Debborma boto BJP ni bataikhe ADC ni chongmani phuru bini campaign phuru kisa political class wngwi bulai toklai ba sago duku malai bo nukha aboni yagulo result ni yagulo to tebo abo o horo result ni je horo tebo kotorkhai party mani rokbo जों nugui mankha o jorao jara sago duku mannai rok jara borom gwnang Ananto Debbormani wngwi samung tangwi sago duku mannai rok borok tabuk belai no অসহায় আমনি hingkhai election hariwi jara already মানসিক ভাবে কষ্ট manjak bongni poro physically bo assault wngwi tongo ba nokuk rok bo sabaijagwi tongo amtwui haito onongo যেকোনো পার্টি নো ইলেকশন যদি হারিকা হংখাই borok এমনি no মানসিক ভাবে বেলাই no ক্ষতিগ্রস্ত অঙ্গতে চাপ ফাইও গারনি বিসিঙ্গো no omo hai bulai toklai hwnkhe tebo phaio omo hai jorao no political ni je leaders rok boni ukologo belai no tongna nangmani phiaba जों nukjakha borom gwnang Ananto Debborma jara bini bagwi vote furu samung tangnai borok sagobo duku manbaikha ba tabuk অনেক বড় নগর মাতংয়া খারি রগ tongmani rok bo chung mangpili nugo kai omo hai jora rogo jombongni je supporter ni omo hai hamya jora rogo bo logi o tongna nangmani phiaba tabuk borok no yakarwi bo tabuk bubagrani logi o haino hai teisa phaipika bubagrani logi o haino hai teisa phaipimani aboni মানে hamya wngkha amtwui जों sana naiya phiaba oro kaisa kok sana naimaka mose जों je leader rok ni bagwi kaisa tei kaisa bai nasik malaya walai toklai bulai suklai wnglaio nok sabai sukrub wnglaio gari gura bokoklai wnglaio rubber bagan tanlaio ba keboni pukuri ni ano nosto khlai rwlaio amo hai rok जों party lai tonglaio phiaba je leaders ni bagwi जों obo hai wngmo o leaders rok no jodi omo hai kei jora hamya ni jorao logiriyawi kubuni digi o thangwi paio ba sujog sondani wngwi thango hingkhai omo hai public rok je vote ni jorao kaisa tei kaisa bai bulai toklai wnglaimani nasik malai wnglaimani sotrota wnglaimani aboni manui tamo tongnai amose जों sanani naimani jani ব্যক্তিগত decision lahanani ba sabobo dolo thanai naboto jani ব্যক্তিগত অধিকার tono tongo haipano politically jara campaign ni jora furu rogo nini
bagui ba nini support ni bagui ba nono jitirani bagui campaign khlaitani sago duku manbai kha onek khatigrosth ongbai kha aboni yakgulo phano obo haikai jodi kwchar majaro yakar kwlangui thangui kubuni jaga thangui paio hingka hingkai o je public যারা সাগো দুঃখ মাননাই রক বিনি বাগै জানপ্রানি সামুং তাंनाय rok bongni অবস্থা তামুংনাই বরকি নেতারংনি কক খনাও সিমি অবাহাইকে সুকলি খনাও সিমি ওয়ালাই সুগলাইনি তংনাই না বড় নেতারক হাঙ্কে ইয়াঙো বুথ জিতিমানি ইয়াগুলো সুযোগ নাইটুগুই জানি জানি দল सोलायलायनाय বা বুথ ni sikankai dol सोलायलायनाय public rokoro belai one suk thai tongo tamni ke जों kaisa te kaisa be asuk walai suklainglai tongmani rajniti no tui obo belai no जों রাজনৈতিক অসচেতনতা se hinui angkai khakao tamni hingke jodi sono ঠিক ঠিক রাজনীতি khlainani no hingkai norok obono no maya karnai violence khaiui kuno political party kusugo bo kawi maya te kabo kaglak tei jotoni slai udaharon kaham hingkai netaroni bisingo hingkai jesek pano politically kok salaitung kaisa te kaisa no sejai kok salaitung borok kuno dino kaisa te kaisa bai siro sotro ongoi bo tongya bulai toklai bongoi tongya কিন্তু দুঃখ মানাই সাবো जों नों हाय आं हाय पाब्लिक गोसारा तंगै जों दुखु मानो राजनीतिनो तै बेलायनो तरजागै राजनीतिनि सार्थे नेतानि सार्थे सामु खायान थांखानि कायसाते कायसाबो बिरुद्ध लायो बलाय तंलाय लायो वालाय सौलाय लायो लास्ट कालो रेजाल्ट लंगै हारिमानि यागुलो हंकाय नग तंग मायां लायो अबनो सिनि पाब्लिक नि अवस्थान काय फेबा तै बाबुसे फैसिं नेतारंनि का अबहाया Norok nugui no mano tabuk chini borok gonang Ananto Dev Burma bo Mia Bubagrani logi o tesa thangpika jodi so Bubagrani logi o tongui no samung khai mano kai edisi songmar ni sikang ti pramo thana yakarui BJP o habnani nano nangala khamu sudu thangui simi public rono hoirani khlaimani public robo nung jodi thangya kai public robo hoirani nangala khamu বিভিন্ন রাজনৈতিক নাটক নাংলা খামু অবাকে বুলাই তুলাই নাংলা খামু বুবাগ্রানি লগে তঙ্গি তংখাঙ্কাই বুবাগ্রানি bo tebo phangbari খামু বুবাগ্রা বাসা টেনশন ngla খামু অজাga পাবলিক রব কনফিউজন ngla খামু ইয়াবা বুট ni sikang hongkai nung bubagrano chajagyangui yakarui thangka bubagrano phiaba tabuk result যখন hamyangka bubagrani khebarono result phaikya 24 seats out of 28 ni bisingo seat tui tisa edisi hapang charani thangui tongkha o jora hongkai ni tisa BJP no yakarui bubagrani yakongo yakongo thangpika bubagrani logi o thangmani no chajagyangmani ya phiaba je political nongni sakbai thangni kaham no simi one sugui norogom haikai dol solai laimani obo belai no one suk jakthai tongo chini public rokni bagui tamni kai public rok nongni bagui kwcharo kwlaiui kaisa te kaisa bai wala laio nok kaisa photo kok salayang laio para kaisa photo khaplai mayang laio bayono photo khaplai malayang laio rajalni yagulo hingkai nogo ma tonglaya wnglaio obono public rokni kai reality phiaba netarokni reality kha obo haiya netarokni reality hingkai onyo rokom borok kok salainai jese kono বিরোধী kok salainai seja hinlainai phiaba আসল জায়গাও হংকাই যতন ঠিক দङ বংনি হংকাই নরক মিয়া উদাহরণ নগুই মানখানা চিনি বরং গনাং অনন্ত দেব বর্মা ব তাবুক মজরাও বংনি যে সাপোর্টার জক जों যে গ্রাউন্ড রিপোর্ট নগুই তংমানি যেহেতু বরক হারিকা হারিকা বা বংনি সাপোর্টার জক স্বাভাবিক ভাবে নাকিটা তামনাই উইক নিসনাই উইক মানে বাগে অনেক মানসিকভাবে চাপ মানসিকভাবে ক্ষতিগ্রস্ত এরপরে ফিজিক্যালি অনেক জায়গা দুঃখ মামাইকা নগ রগ মাতো ইয়াংবাইকা অম হাইজারাও no leaders of bongni logi wo tongna nangmani ba borong gonang Ananto Dev Burma bo bini supporter ni ukologo tongna nangmani phiaba ojaro tongya bubagrani logi wo thangka jai hok bubagra to sawi tongo thansani mario phaidi जों jotono welcome jotono lamso gunai phiaba bubagra kwchar tongphono baksa baksa borok bubagrani thansani mario tongyawi kubuni dolo thangmai mani bo जों nukha edisi chongmani skango bubagrani je thansani manno chajagyangui budni singo jara bubagrano yakar thangnai rok borok buda bubagrani logi o khaino khai kaisa phaiphi no obo to jorano sai mansinai abo to tabuk tal mane sikang agam babe sanani kuno sujug goi abono paithago tei kaisa haino hai norok no sungmo जों political no torjagoi mohaikai kaisa te kaisa bai
walai suklai bulai toklai nok sewai sukruklai gari bura bokonglai সম্পদ নষ্ট খাইলাই mani abo busu jorotei जों সঠিক লামাও হিমুই dong norok bo kisa wansogoi na di tamni hingkai जों je borok ni bagoi ba je leader ni bagoi जों fuyasa yakai sapung hopung kam khlaiei samung khlaiei election campaign khlaiei borok ni bagoi samung tangoi paio phiaba result hamyang mani yagulo hingkai borok kai jani jani dol swlailai paio bongni sak bai thangni profit ni bagoi phiaba public rok hingkai o jaga no jaga lugui tongoi hoirani ingui ma tongo aboni bagoi no rangchakni takutei bukuk chong ongchung rajniti khlailai phano kaisa te kaisa ni ideology bai mililaya phano mo haike bulai toklai jodi onglaya oi tongoi mankhai abono jotoni slai better ongnai tamhingkai politics mane no nini elakani development nini manthai soktai no boba haike adai khaiman o naharmuk bai politics khlainani nango kuno dino kebo bai sotrota khlainani bagui politics khlainani kok ya tamni kai norok nugui no mano jesik pano sadi neta bai neta hingkai borok khub kaham somporko no tongo tamkai abo barbar promanito barbar no proof bungui tongo neta bai neta ni kono সমস্যা korei সমস্যা wngkha public by public সাধারণ নাগরিক সাধারণ supporters bongni bisingo se problem ongo borok bisingo se bulai toklai ongo কিন্তু কোনো leaders ni কোনো leaders kotor by leaders kotor কোনো dino bulai toklai bo wngya walai suklai bo wngya siro sotro bo wngya ক্ষতিগ্রস্ত bo wngna nangya ক্ষতিগ্রস্ত wngnai wngkha kwcharo tongoi chwng public rok abono chini koimung chwng o mangpili ni bisingtwi kebono hamya hinui bo sanani naimaya শুধু একটা no koimung chini public rok no chwng সচেতন wngna nangnai rajniti khlainai rajniti to sara prithibir gwnangui no cholio rajniti khlaina nangnai phiaba rajniti khlaio hinui kaisa te kaisa bai walai toklai bulai suklai wnglaimani mani o je culture o culture no chwng ma khibilainai haike no chini elaka o tongkwchang tongnai elaka tongkwchang tongkhai development ni sound bo chwng teibo speed goti khai khlai mannai obono chini wansukmung tei obono sanani bagui no tini nokni bwskango chikonsa video tubui ma phaimani o senani salo phano hingkai paithago haino hai teisa joto no senani hamjakma tei kha kahamya phorui tabukni bagui aswk no ono thakka hambai nai tongdi hojlai tv jotono no khulumka।